Hello everyone, welcome to Competition Care Current Affairs Daily. Now before moving forward, এই হিনতে দুটামান important announcement আছিলে. প্ৰথমটো হৈছে এতিয়াৰ পৰা আপোনালোকে Competition Care APSC Foundation course to avail কৰিব পাৰিব at just 1250 per month subscription basis. এই যেটো APSC Foundation course থাকিব তাৰ ভিতৰত prelim specific main specific আৰু mock interview specific গোটেই guidance to provide কৰা হয়. ঠিক আছে? So to avail to our APSC Foundation course, you just need to click on the link given in the description box. Tate goi amar app to apnaloke download koro aru nijor subida onukori you can subscribe to our courses. All right? Ekhini hoise aji content homu jibo ami discuss korim aru ma first topic to lua hoise the Hindu pora triple test for surrogacy, and this particular topic is important from GS paper 2 logote GS paper 4 ethics oto enoka dhono topic blak important hoy pore. Alright, so এতিয়া আমি triple টেষ্টৰ এসপেক্টটো বুজিবলৈ হলে প্ৰথমতে জানিব লাগিব about Surrogacy Regulation Act of 2021 and this is important. ঠিক আছে, so এটা সময়ত বিখ্যাত সেলিব্ৰিটিজ সকলে ঠিক আছে through this surrogacy তেওঁলোকৰ নিজৰ চিলড্ৰেনক এই পৃথিৱীলৈ লৈ আনিছিলে. সো এই ক্ষেত্ৰত বহুতখিনি কন্ট্ৰভাৰ্সি হৈছিলে যে বহুত এথিক্যাল কনসাৰ্নো আহি গৈছে যে কমাৰ্শিয়েলাইজেশন অফ হৈছে নেকি কবাত, ৰাইট? যেটো গিফট অফ লাইফ হয় হেতু কবাত নহয় কবাত আকৌ কমাৰ্শিয়েলাইজেশন হৈছে নেকি, বহুত ওমেনক দেখিছো এক্সপ্লয়েট হৈ আছে. আৰু ইণ্ডিয়াক আসলতে deep down আপোনালোকে মিমিখন যদি চাইছে মুভিখন, ৰাইট? বাহিৰৰ এব্ৰডৰ কাপলছ বিলাক আহি ইয়াতে তেওঁলোকৰ সাৰোগেট মাদাৰ বিচাৰে. সো কবাত নহয় কবাত হে সৰু সৰু ছোৱালী বিলাকৰ এক্সপ্লয়টেশনো হৈ আছিল. ঠিক আছে, সো হেখিনি যেহেতু ইলিগেল হৈ পৰিছিল আৰু হে ৰাইট টাইম আহি গৈছিল যে এটা ল আনা হক. হে ক্ষেত্ৰত Surrogacy Regulation Act of 2021 to launch কৰা হৈছিল. ঠিক আছে, সো এই লটোৱে কি কৈছিল? So it talks about the Surrogacy Regulation Act 2021 is the first legislation in India on the subject. ঠিক আছে, so এখন প্ৰথম এখন regulation আনা হৈছিল on this particular subject. Right, কারণ ইতিমধ্যে আমি দেখিছো বহুতখিনি এক্সপ্লয়টেশনো হৈ গৈছিল. ঠিক আছে, সো আন্ডার ইট অনলি হেটেরোসেক্সুয়াল কাপলস অর্থাৎ মেল এন্ড ফিমেল হ'ব লাগিব. ঠিক আছে, সেম সেক্স কাপলসক তেওঁলোকে এটো প্রভিজন টু দিয়া নাই. ঠিক আছে, উইডোজ এন্ড ডিভোর্সেস ক্যান এভেইল অফ সারোগেসি. Right, so the act recognizes only altruistic surrogacy অর্থাৎ কোনো ধৰণৰ কমাৰ্শিয়েলাইজেশন হ'ব নোৱাৰে. ৰাইট, হে যে কোনবাই সাৰোগেট মাদাৰ গৰাকী কোনো ধৰণৰ পয়সা বা আদি কৰি বহুত ডিমান্ড কৰিব নোৱাৰে. লগতে জুনে হে ওমটো ক্যাৰি কৰিব সাৰোগেট মাদাৰ জুন গৰাকী হ'ব তেওঁ আকৌ জেনেটিক্যালি ৰিলেটেড হ'ব লাগিব অফ দ্যাট পাৰ্টিকুলাৰ কাপল, ৰাইট? মানে ৰিলেটিভ হ'ব লাগিব. সো এইবিলাক কিছুমান প্ৰভিজন ৰখা হৈছিল. আৰু অনলি এন এভাৰ ম্যাৰিড ওমেন, ৰাইট? জুন গৰাকী আসলে সাৰোগেট মাদাৰ হ'ব তেওঁ এগৰাকী ম্যাৰিড হ'ব লাগিব, লগতে 25 to 35 ইয়াৰ্ছৰ ভিতৰত তেওঁ এজ হ'ব লাগিব, ৰাইট? হ্যাভিং আৰু তেওঁ নিজৰো চাইল্ড হ'ব লাগিব অফ হার ওন ক্যান বি এ সাৰোগেট. সো আপোনালোকে দেখিছেগে এটো ইয়াত বহুতখিনি ব্যাৰিয়াৰ্স লৈ আনিছে. এফালেও যাব বিচাৰ নাই এফালেও যাব বিচাৰ নাই, কবাত নহয় কবাত এটো ইনক্লুসিভ হৈ থকা নাই, ৰাইট? বহুতখিনি ব্যাৰিয়াৰ্স আহি গল এই রেগুলেশন ক্ষেত্ৰত, right? So the Surrogacy Regulation Act of 2021 was introduced to curb unethical practices. ঠিক আছে, মানি সো unethical practice বহুত হৈ গৈছিল, exploitation হৈ আছিল related to issues such as sex selection and exploitation of surrogate mothers with provisions for jail term in case of violation. ঠিক আছে, so enoka ধৰণৰ আনা হৈছে. কিন্তু ইয়াত কি হল, under the act a couple can opt for surrogacy only on medical grounds and should produce certificates of eligibility. ঠিক আছে এটোটো এটা legit তেওঁলোকে provision ৰাখিছে. দ্বিতীয়তে the couple should have been married for 5 years and not have a living child, right? ইয়াতো এটা problem কি হৈ পৰিলে আজিকালি দেখিছো আমি বহুত couples at late phase of time তেওঁলোকে বিয়া পাতিছে, right? so সেই ক্ষেত্ৰত যদি অলৰেডি ইমান বয়স হৈ গৈছে তাৰ পাছতো যদি আৰু 5 years ৰব লগা হয়, that 5 years makes a huge difference. মানুহ এজিং অফ কথা থাকে, হেলথ ইস্যুস থাকে ইত্যাদি ইত্যাদি, ৰাইট? সেই ক্ষেত্ৰত এটো ইনক্লুসিভ হৈ থকা নাই. তাৰপিছত আমি দেখিলো that surrogate mother has to be a close relative of the couple, a married woman with a child of her own between age 25 to 35. so আজিৰ দিনত কাৰ ইমান সময় আছে ৰিলেটিভ হওক বা জুনে হওক
ৰাইট সো এই ক্যাৰি কৰাটো হে তেনেকুৱা ৰিলেটিভ বিচাৰি উলৱাটো বহুত ডাঙৰ এটা কোৱেশ্চন মাৰ্ক আহি পৰে ৰাইট ইটস নট এট অল ইনক্লুসিভ আৰু ৰিলেটিভটো আৰুৱে বেছি আজিকালি কৰিব নিবিচাৰে ৰাইট এইবিলাক ক্ষেত্ৰত মই সকলো ৰিলেটিভকে কোৱা নাই কিন্তু কিছু সংখ্যক ৰিলেটিভে এনেকুৱা ধৰণৰ বেগেজ বিলাক ল'ব নিবিচাৰে right so though the law allows single women to resort to surrogacy she has to be a widow or a divorcee between the age 35 to 45 right our single men are not eligible hekane Salman Khan if I'm not wrong kaline porokhi koise say he too wants to be a father but due to such regulation he is not been able to do so right per Salman Khanor kotha ami aside korisu so এইখিনি বহুতখিনি ব্যাৰিয়াৰ্স লৈ আনিছে এই পাৰ্টিকুলাৰ এক্টখন ৰাইট আৰু ইয়াতে বহুত কাপলছে ফেস কৰি আছে প্ৰবলেমছ এই যেটো গিফট অফ লাইফ সবৰে মাজত নহবও পাৰে ৰাইট হি ক্যাপাসিটি টু ব্ৰিং আ নিউ সোল টু দিস ওয়াৰ্ল্ড বাট হে ক্ষেত্ৰত যদি উইথ সাৰোগেসি তেওঁলোকে এই যেটো অনুভৱটো তেওঁলোকে ফিল কৰিব পাৰে বা এটা নিজৰ অংশ এটা এই পৃথিৱীলৈ আনিব পাৰে ৰাইট ভালকে তেওঁলোক নাৰ্চাৰ কৰিব পাৰে এই কিছুমান ইমান টাফ ৰেগুলেশন না কাৰণে তেওঁলোকৰ বঞ্চিত হৈ আছে ফৰ এক্সাম্পল বা হে ক্ষেত্ৰতে কাৰেন্ট কনটেক্সটো হে ক্ষেত্ৰতে আছে যে কৰ্ণাটকা হাই কোৰ্ট হ্যাজ ক্ৰিয়েটেড ট্ৰিপল টেষ্ট to assist couple facing legal obstacles in having a surrogate child under the Surrogacy Regulation Act of 2021 ঠিক আছে সো এই এক্সাম্পল হ এটো আমি চাইলং এই কেছটো কি হৈছিলে যাৰ কাৰণে আসলে এই ট্ৰিপল টেষ্ট এটা না হৈছে যাতে অকমান তেওঁলোকৰ কাৰণে এই ৰেগুলেশন বকমান পাতলাই দিব পৰা যায় অলৰাইট সো ইয়াৰ কেছটো হৈছিলে কৰ্ণাটকা হাই কোৰ্ট was hearing the petition of a 57-year-old man ঠিক আছে তেওঁ 57-year-old man হয় and his 45-year-old wife who had sought to have a child through altruistic surrogacy ঠিক আছে তেওঁলোকৰ হে ৰিলেটিভ হৰ জৰিয়তে তেওঁলোকে হে surrogacy-টো ইনিশিয়েট কৰিব বিচাৰিছে কিন্তু according to this particular Surrogacy Regulation Act of 2021 তেওঁলোকৰ যেটো কাট অফ এজ ৰাখিছে for the man that is 55 ঠিক আছে সো 55 তকৈ যদি অধিক এজন ব্যক্তিৰ মেল তেওঁ যদি বয়স বেছি হৈ গৈছে হে ক্ষেত্ৰত বঞ্চিত কৰি দিয়া হৈছে ৰাইট হি ইজ নট এলিজিবল ফৰ ইট সো ইয়াৰ বহুত ইস্যুস আহি গল লগতে the act has also stated only a genetic relative of the couple could be a surrogate mother ঠিক আছে এটো এটা প্ৰবলেম কাৰণ এনেকুৱা ধৰণৰ ৰিলেটিভ বিচাৰি পোৱাত বহুত আসলতে ডিফিকাল্টিজ আহি পৰে ৰাইট কাৰণ সবৰে নিজৰ লাইফৰ লগতে ইমান জুজি থাকিব লাগে সবৰে ইমান right লগতে লৰাছলিও যদি আছে লৰাছলিয়ে চাব নে কি চাব তাকো ৰিলেটিভ হয় right বহুত কথা আহি যায় so the petition claimed that the wife's sister was willing to donate she was willing to donate the eggs as the wife has undergone hysterectomy and right বহুত আসলতে কিছুমান medical concerns থাকে right আৰু ঠিক আছে তেওঁলোকে এটা ডোনেট পালে সিস্টাৰৰ ওয়াইফৰ সিস্টাৰ গৰাকীয়ে দিবলৈ ৰাজি হৈ আছে বাট তেওঁ যেহেতু বয়সটো 55 years অতকে অধিক হৈ গল হে ক্ষেত্ৰত that particular couple is not eligible to have a surrogate child ঠিক আছে সো হে ক্ষেত্ৰতে গোটে কেছটো আহিছিলে আৰু তাতে তেওঁলোকৰ সুবিধা অনুসৰি ট্ৰিপল টেষ্টটো ইনিশিয়েট কৰা হৈছিলে ৰাইট নাও what is the key highlights of this triple test হেতু আমি জানিলো the act only permits altruistic surrogacy and prohibits commercial surrogacy ঠিক আছে মানে টকাৰ বিনিময়ত surrogacy কথা নাই কোৱা altruistic surrogacy যেটো আমি অলৰেডি পাতি আছিলো যে ৰিলেটিভ হ'ব লাগিব ৰাইট কোনো ধৰণৰ তাত টকাৰ লেনদেন হ'ব না লাগে তেনেকুৱা ধৰণৰ surrogacy কাৰণে হে এই ট্ৰিপল টেষ্টটো পাৰমিট কৰা হৈছে ঠিক আছে so the three tests include এটা a genetic test for husband to ensure that the child is not born with any disorder এইখিনি চাব লাগিব দ্বিতীয়তে physical test for the couple to assess their ability to care for the child all right আৰু তৃতীয় নম্বৰটো হৈছে an economic test to ensure that they can provide the child's future right এই গুটে কিটা prospect চাব যেটো সামৰি লোৱা হৈছে এই তিনটা টেষ্টত ঠিক আছে এটো চাই লোৱাটো ভাল আৰু এই টেষ্ট কিটাত যদি তেওঁলোক ফুলফিল কৰিছে then finally they can go for this surrogacy ঠিক আছে লগতে আমি altruistic surgery কথাও এবাৰতে চাইলম is a type of surrogacy arrangement where a woman agrees to carry and give birth to a child for another person or couple
without any financial or material compensation, right? So without any financial or material compensation jodi thake titia hetu altruistic surrogacy boli koa hobo, thik ase? So in altruistic surrogacy, the surrogate mother usually has a personal relationship, right? Jita personal relationship thakibo titia he asolte without any material compensation or financial compensation agree koribo, right? Moi to nokau je sob tenoka hoy aji dinot koban hoy kobat humanity etiao ase, right? He khetto teloke jodiu closely related no hoy kisom manu asote they agree for it, right? Without any material compensation or financial, but tenoka khub rare case aponoke pabo, thik ase? So here in altruistic surrogacy, the surrogate mother usually has a personal relationship or connection with the intended parents, such as family members or friend. Take a sec. So this is about a triple test. All right. So it is a surrogacy ana hoise jitu law to ana hoise hekini kune regulates kore hetu ami jani thatu bhal. The act contains provisions for the establishment of national and state surrogacy boards within 90 days of passing of the act, thik ase? So the boards were empowered to enforce standards of surrogacy clinics, investing violations and recommending changes as necessary, thik ase? Or the act has prescribed sentences up to 10 years imprisonment and fines up to 10 lakh for the offenses such as commercial surrogacy, right? Kumbai jodi commercial surrogacy logot zorito hoi ase ba selling of embryos or exploitation of surrogates jodi hoi thake, abandonment of the surrogate child. Mimi khonot jikhon movie asle tat ami dekhisilu he couple to jenage abandon koi dise karon teloke koman physical complications dekhisile bacha baby rusor. So teloke teneke ei thoi gusi jay. Now who will take care, who will take the responsibility of that child, right? Bahut khini ethical concern ahi poisile. So he khetrot a particular national and state surrogacy board de gute khini teloke regulate koribo aru teloke jodi dekhise koba enaka violate hoi ase ba commercial surrogacy, selling of embryos, exploitation of surrogates jodi hoi ase he khetrot they can prescribe sentences up to 10 years imprisonment and fine up to 10 lakhs, thik ase? So this is about the surrogacy law of this particular country, of our country. Eta our next topic ole, that is taken from the PIB, Army to raise command cyber operation and support wings. All right, and this particular topic is important from GS paper 3 perspective. Current context leho, current context hoise the Army Commanders Conference has been concluded recently. All right, so yate bahut khini important discussions teloke kore aru yate duta man significant decision lua hoise hekhini ami sai lua to usit hobo. That is ACC, that is Army Commanders Conference, had decided to operationalize a command cyber operation and support wings, thik ase, in the immediate future. Ei gude khini ami eta eta koi bujim. Dityote convert the 5-year technical entry schemes for entry of officers to 4-year from January 2024. All right, so egita important decisions teloke loise. So eta eta ke sao. Prothom to hoise about command cyber operation and support wings. So eto ki hoy, these organizations will assist the formation to undertake the mandated cyber security functions to strengthen cyber security posture of the army, thik ase? So eta বহুত ডিমান্ড কৰি আসলে সাইবার আর্মি হোৱা বহুত ইম্পর্টেন্ট হৈ আছে কারণ আমি দেখিছো গ্রোইং যেনেকে টেকনোলজিক্যাল ডেভেলপমেন্টস হৈ আছে, রাইট? সাইবার সিকিউরিটি তো বহুত কোয়েশ্চন আহি আছিল, রাইট? সো হে ক্ষেত্ৰত এতিয়া this particular command cyber operation and support wings, they had initiated to make a mandate cyber security functions, right? To strengthen the cyber security posture of army. So as the CCOSW are being raised to safeguard the networks and increase the preparedness level in the specialized domain. So as a dinot, the weightage of this technological things, cyber security, both busy hoys. He khettot teloke এনেকুৱা ধৰণৰ অপাৰেশন উইংস সাপোর্ট উইংস টু আসলতে ইনিশিয়েট কৰিছে যাতে তেওঁলোকে শিল কৰি ৰাখিব পাৰে, ঠিক আছে? তো সাইবার স্পেস হ্যাজ ইমার্জ এজ এন ইম্পর্টেন্ট কম্পোনেন্ট অফ দ্য মিলিটারি ডোমেইন, ঠিক আছে? এতিয়া আগতে কি আছিল নেভি
for this marine domain, tasot asle air force for the air domain aru landot kane army asle. So logote itia jehetu eta আমি দেখিছো সাইবার স্পেসও এটা নতুনকৈ ইভলভ হৈ আহিছে ৰাইট সেই ক্ষেত্ৰত সেই সাইবার স্পেসৰ সহায় লৈ কিনি বহুতে নিজৰ আৰ্মি গুটেই সিকিউৰিটিটো ষ্ট্ৰং কৰি ৰাখিছে সো সেই ক্ষেত্ৰটো যেহেতু এটা ইম্পৰ্টেন্ট কম্পোনেন্ট হিচাপে ইমাৰ্জ হৈ আহিছে এতিয়া হেকানে এনেকুৱা ধৰণৰ ইনিশিয়েটিভ ব্লাক লোৱা হৈছে টু সেফগাৰ্ড ইন দ্যাট সাইবার স্পেস এজ ওয়েল ঠিক আছে সো উইথ দ্য হেল্প অফ দিস সাইবার স্পেস অফ দিস পার্টিকুলার কমান্ড সাইবার অপারেশন এন্ড সাপোর্ট উইং আমাৰ এটা মিলিটাৰী ডোমেইনটো আসলে আৰু বেছি ৰবস্ট হৈ উঠিব they can work in both gray zone warfares as well as conventional operations right the Indian army today is rapidly migrating towards net centricity which entails increased reliance on modern communication system at all levels right or a large number of niche due to specialized technology and equipment are being inducted into Indian army including swarm drones these are very important loitering weapon system and anti-drone equipment take ase so this is all about the command cyber operation and support wings logote eta TS pili ase TES et ki hoy currently India has 5-year technical entry scheme ঠিক আছে হেজিটো তেওঁলোকৰ মডেল টু হয় ইটস অফ 5-year model but এটা কি কৰিছে it is now decided to have 4-year that is 3+1 model with 3 years devoted to technical training at CTW that is cadet training wings followed by 1 year of basic military trainings at IM in Dehradun right etu to অকমান flexible কৰি দিছে right সময়টো যত আগতে 5-year technical entry scheme আসলে হেতু ইটা হৈ পৰিলে 4-year যেটো 3+1 মডেল হ'ব 3 বছৰ তেওঁলোকে কি কৰিব টেকনিক্যাল ট্ৰেইনিং টু তেওঁলোকে এভেইল কৰিব আৰু 1 year যেটো বেসিক মিলিটাৰী ট্ৰেইনিং টু এভেইল কৰিব ঠিক আছে সো এই দুটা গুৰুত্বপূৰ্ণ সিগনিফিকেন্ট স্টেপ তেওঁলোকে এডপ্ট কৰিলে ইন দিস পাৰ্টিকুলাৰ কনফাৰেন্স alright our next topic to loa hoise the Hindu pra NCPCR guidelines for juvenile crimes and this particular topic is important from GS paper 2 perspective alright current context ole ahu so recently National Commission for Protection of Child Rights issued guidelines for trying a juvenile as an adult in case of heinous crimes ঠিক আছে so let me tell you যে last year or bra a topic to bare bare news ot ahi ase right say whether to put a juvenile as an adult or not in heinous crimes বহুত bar hi ase aru ita ami dekhisu NCPCR kisman guidelines black provide korise thik ase to try a juvenile as an adult all right so he guidelines khini jona agote prothomote we need to know about NCPCR right NCPCR ki hoy so protection of all children age group যেটো হ'ব লাগে 0 to 18 right 18 বছৰ তলৰ বয়সৰ 18 বছৰ বা 18 বছৰকে তলৰ বয়সৰ সকলো শ্ৰেণীৰ ল'ৰা ছোৱালীকে আসলতে এই protection দিয়া হয় through National Commission for Protection of Child Rights ঠিক আছে equal importance দেখা পোৱা যায় আৰু functions of National Commission for Protection of Child Right is laid out in Commissions for Protection of Child Rights CPCR sorry Act of 2005 ঠিক আছে so NCPCR যিখিনি important functions হয় হেখিনি যদি আমি চাও আমি গম পাম examine and review the safeguards provided by any law for protection of child rights are recommended measures for the effective implementation right so inquire into complaints and take so motor notice for the matters relating to deprivation and violation of child rights there's a non-implementation of laws providing for protection and development of children or take up issues arising out of such matters with appropriate authorities ঠিক আছে so these are some of the important functions that are carried on by National Commission for Protection of Child Rights ঠিক আছে logote NCPCR is under a statutory obligation under section 109 of the Juvenile Justice Act of 2015 to monitor the proper implementation of the provisions of the act take ase so this is about NCPCR all right itia how does a juvenile get tried as an adult so the Juvenile Justice Act of 2015 by JJ Act to ami kong short has categorized the offenses committed by children in 3 categories ঠিক আছে এই তিনটা category offense যদি এটা child
কমিট কৰে তেতিয়া আসলতে Juvenile Justice Act অন্তৰ্গত আহি যায় that is petty offenses serious offenses and heinous offenses right এই তিনিটা category of offenses ত এটা child who is under 18 is tried as juvenile ঠিক আছে so section 15 of the JJ Act of 2015 নে কৈছে in case of heinous offense right আমি দেখিছো বহুতখিনি heinous offense হৈ গৈছে যেনে ধৰক এসিড দলিয়াই দিয়ে মুখলে right আৰু দেখিছো over 50% of juvenile crimes are sex offenses দেখিছনে যেটো দিল্লী কেস ক্যাপিটালত যেটো ডাঙৰ এটা কেস হৈছিল সেই কেসটো বহুতখিনি জুভিনাইল ৰুটাত আছিল জড়িত হৈ আছিল সো সেই ক্ষেত্ৰত ইট ইজ আ হেনিয়াস ক্ৰাইম ৰাইট হু ইজ অৰ above the age of 16 the juvenile justice board shall conduct a preliminary assessment ঠিক আছে এটা যিসকল আসলতে লৰা ছোৱালী বা 16 বছৰতকৈ যদি অলপ 16 বছৰ বা তাতকৈ অধিক আছে but under 18 so আৰু তেওঁলোকে যদি কিছুমান heinous offenses কৰিছে right so in that particular type of cases তেওঁলোকক হয়তো adult হিচাপেও গণ্য কৰিব পৰা যায় right তেওঁলোকৰ যেটো procedure হ'ব punishment that can be tried as an adult right for that এটা preliminary examination বা assessment এটা কৰা হ'ব right so এই ক্ষেত্ৰত আমি দেখিছো first যে যেটো technical definition দিয়া হৈছে juvenile or child কোন হ'ব according to Juvenile Justice Care and Protection Act of 2015 juvenile or child means a person who has not completed 18 years of age ঠিক আছে আৰু ইয়াত কৈছো যদি 16 নতকো 16 বা 16 নতকো অধিক হৈছে but below 18 যদি age হয় in that particular case তেওঁলোকক যদি heinous crime কৰিছে তেতিয়াহে তেওঁলোকক এডাল্ট হিচাপেও ট্ৰাই কৰিব পৰা যাব for that কিছুমান assessment কৰা হ'ব ঠিক আছে for example প্ৰথমটো যেটো preliminary assessment যেটো হয় to test the mental and physical capacity of juvenile and his or her ability to conduct a crime should be assessed ঠিক আছে সে যদি হে হৰু লৰাটো বা ছোৱালীজনী mental capacity যদি ভাল নহয় strong হৈ থকা নাই right there is of unsound mind আৰু যদি হে particular crime to কৰিছে so in that case হেতু তেওঁলোকে চাব লাগিব ঠিক আছে কিন্তু দেখিছে সব mental যেটো strength হয় everything is sound হয় right physical capacity যথেষ্টখিনি ভাল হৈ আছে তথাপিও তেওঁলোকে যদি হে crime to কৰিছে that means তেওঁ যেটো মানসিকভাৱে বস্তুটো তেওঁ ধৰিব পাৰিছে হৰু লৰা বা ছোৱালীজনীয়ে হেতু হে খুব কম বয়সতে বহুত উগ্ৰ হৈ গৈছে ৰাইট ফৰ দ্যাট এডাল্ট হিচাপে ট্ৰাই কৰাটো সুবিধাজনক হ'ব নহয় বা যদি তেওঁলোকক আকৌ এৰি দিয়ে ৰিঅফেন্ড কৰা হে আকৌ অফেন্সটো যাতে আকৌ তেওঁ নকৰিব তাৰ কোনো মানে নাই ৰাইট তেনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান কোৱেশ্চন আহি গৈছে সো এই ক্ষেত্ৰত এই assessmentটো কৰাৰ মূল উদ্দেশ্য এটো হৈছে to determine whether a child within the age group of 16 to 18 should be tried as an adult in case of heinous offense right গুটেবলে aspects তেলকে চাব সে কোনটো পৰিস্থিতিৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি হে হৰু লৰা বা ছোৱালীজনী হে কামটো কৰিলে ৰাইট ব্যাকগ্ৰাউণ্ডটো কি আছিল হৰু পা কেনেকৈ নাৰ্চাৰ হৈছিল গুটেখিনি দেখা পোৱা যাব তাৰপিছত section 18 subsection 3 of Juvenile Justice Act of 2015 এ কৈছে after the preliminary assessment if there is a need for trying children as adult then the case is transferred to the children's court ঠিক আছে so তেওঁলোকে যদি এবিলাক সব assess কৰিলে ঠিক আছে assess কৰাৰ পিছত গম পালে যে no a child to that particular child needs to be tried as an adult তেতিয়া হে ক্ষেত্ৰত এই গুটে কেছটো ট্ৰান্সফাৰ কৰি দিব টু দ্য চিলড্ৰেনছ কোৰ্ট ঠিক আছে আৰু ইয়াত কোৱা হৈছে ৰেগুলাৰ জেল এট 21 সো যেতিয়ালৈকে 21 বছৰ কমপ্লিট নহয় হে পাৰ্টিকুলাৰ চাইল্ডটো তেতিয়ালৈকে আসলে হে এডাল্টক যেনেকৈ পানিশমেন্ট কৰা হয় হেনেকুৱা দিয়া নহব সো আফটাৰ এটেইনিং দ্য এজ অফ 21 he or she will be transferred to the regular jail আৰু যেনেকৈ এডাল্টক গুটে পানিশমেন্টটো দিয়া হয় ঠিক তেনে ধৰণে এই চাইল্ডক আসলে চাইল্ড হৈ না থাকে আৰু তেতিয়া এডাল্ট হিচাপে ট্ৰাই কৰা হ'ব যেহেতু এনেকুৱা হিনিয়াস ক্ৰাইম তেওঁলোকে কমিট কৰিছে সেই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকক তেনেকৈ ৰেগুলাৰ জেলতে পানিশ কৰা হ'ব ঠিক আছে
So this is about the guidelines. Guidelines কি হয় প্ৰথমতে এটা preliminary assessment কৰা হ'ব তাত গোটে mental আৰু physical capacity টো জুখিব আৰু তাতে তেওঁলোকে উলাই পাব যে whether that particular child or juvenile তেওঁলোকে adult হিচাপে try কৰিব or not. যদি তেওঁলোকে ভাবে যে yes adult হিচাপে try কৰিব লাগিব, in that case according to section 18 of subsection 3 of JJ Act it should be transferred to the children court. আৰু যেতিয়ালৈকে 21 বছৰ attain নকৰে that particular juvenile or child তেতিয়ালৈকে regular jailot নিয়া নহব, right? After attaining 21 years of age তেতিয়াহে তেওঁলোকক regular jailot transfer কৰা হ'ব আৰু যেনেকে adultক punish কৰা হয় ঠিক তেনেকৈ হে juvenile or childকো punish কৰা হ'ব, ঠিক আছে? This is the very basic guidelines. Now what is the role of Juvenile Justice Board? Karan ami JJ Act dekhi asu, right? So Juvenile Justice Board o bahut khini guruttopurno bhumika ase. For example, is it a preliminary assessment kora hobo, he gote responsibility to Juvenile Justice Board o hatot thakibo, thik ase? So and provide the child's family and counsel a copy of order gote khini telokor daito hoy poribo. Taso degree in child psychology and child psychiatry, right? The board need to have a member who is practicing professional with a degree in child psychology and child psychiatry. Gote khini teloke sabo assess koribo. So in case of absence of such member, the board shall take the assistant of psychologists or experts who have experience of working with children in difficult times, right? Logote legal aid counsel o dibo lagibo jitu DLSA hoy, District Legal Service Authority, right? Apnaloke dekhise sake DPSP antogotot asle je 39A that koya hoise je hokolu shrenir byaktike, right, equal justice dibole hole telokok equal he legal aid counsel o dibo lagibo. Kismane hoyto khyamata na thake, right, to afford a lawyer also. So he khetot District Legal Service he সম্পূৰ্ণ দায়িত্বটো পালন কৰিব, গোটে legal aid to দিবলৈ চেষ্টা কৰিব, ঠিক আছে? So legal aid counsel থাকিব লাগিব যেতিয়া হে assessment টো তেওঁলোকক কৰা হ'ব, লগতে training দিয়া হ'ব under the section 15 of the JJ Act. So section 15 is important, all right? Training is mandated for the experts who have assessed the JJB. Our probation officer or child welfare officer thakibo after the interaction with the child or child's family. A social investigation report should be prepared, thik ase? So this is the very basic and significant role of Juvenile Justice Board. Logote aru eta just fact jani thatu bhal jeneke ami dekhisu human rights o kane beleg dhonor guidelines asle, rules asle internationally, thik tene dhorne Beijing rules and Riyadh guidelines are international instrument that recognize child rights. Eto important UPSC hoyto ahi jabo pare, right? Ahi ase jehetu prelims he khetrot enoka dhonor mor monot thakato bhal, thik ase? All right, logote way forward kisman dia hoise, thik ase? So thik ase telokok teneke adult hisabe try koribo, right? Jare telokok prevent koribo pare, telokok psychologically okoman upgrade koribo para jay, right? Jihetu tenko iman ugro hoy ase monto hetu jate okman deviate koribo para jay, tar kane kisman extra programs so initiate kora bahut zoruri hoy poise. For example, diversion programs ekhini ami mention kobo parim. So diversion programs can provide alternative pathways to traditional punishment such as community service, counseling, treatment programs, right? Such programs may help to address the underlying issue that contributed to the juvenile crime behavior and help them to develop skills to avoid future offending, right? Future offending to bahut beshi serious kotha. Hekane pasot teloke jetia jailor pa ulai ahibo, for that kisma diversion programs o dia usit hoy pore, thik ase? Jodi ami dekhisu je adult try koribole karon ami mas mokkha do saboi lagibo, right? Je jodi ami he telok chance ni diu, right? কিয় বা হৈছিলে কি কানে কৰা হৈছিলে, কাৰণ হয়তো ব্যাকগ্ৰাউণ্ডটো তেনেকুৱা আছিল, ৰাইট? সৰু পাই হদাই এবিউজে দেখি আহিছে, সো মাইন্ডটো তেনেকৈ আসলতে শেপ লৈ যায়। সো এই ক্ষেত্ৰত যদি আমি অল্টাৰনেটিভ পাথৱে যদি দিওঁ, তেওঁলোকক এটা চান্স দিব পৰা যদি যায় শুধৰণি কৰিবলৈ, ৰাইট, তেতিয়াও এটা ভাল দিশত যাব। লগতে rehabilitation programs ana hoy such as education and vocational training important can help juveniles to develop skills and competence that can prevent future offending, thik ase?
তাৰপিছত support services, juveniles who have been tried as adults may need additional support services to help them reintegrate into society. ঠিক আছে, so কাৰণ ইমান সৰুৰ পৰাই তেওঁলোকক এডাল্ট হিচাপে ট্ৰাই কৰা হ'ল, ৰাইট? so তেওঁলোকৰ সাইকোলজিক্যাল যেটো ইভলিউশন হ'ব লাগিছিল হেতু সাংঘাতিক ধৰণে ইভলভ হৈ গ'ল তেতিয়া বেলেগ ধৰণৰ শেপ লৈ গ'ল সো সেই ক্ষেত্ৰত কিতিবা যেতিয়া বাহিৰৰ আকৌ পৃথিৱীলৈ উভতি আহিব তেওঁলোকক কিছুমান ইমোশনাল সাপোৰ্টৰো তেওঁলোকৰ দৰকাৰ হ'ব ঠিক আছে সো হেইবিলাকো প্ৰভাইড কৰা জৰুৰী হৈ পৰিব লগতে ৰেষ্টৰেটিভ জাস্টিস এটো কি হয় এনেকুৱা ধৰণৰ কথাবিলাক মেনশন ডেফিনেটলি কৰিব পাৰে সো ইয়াত কি হয় it provides opportunities for juvenile offenders to make amends for their actions and repair harm caused by offense তেওঁলোকে যে ইমান ডাঙৰ অফেন্স কৰিলে ৰাইট তাৰ যেটো কনসিকুৱেন্সেস হল যাৰ যেটো ম্যাগনিটিউড হল যা ভিকটিমৰ ওপৰত হেখিনি তেওঁলোকে যেটা লক পাই দেখিলে ৰাইট এটা যদি এপোলজি যদি খুজে হে ক্ষেত্ৰত মই বুজিছো এটো বহুত এটা ডাঙৰ কথা হৈ পৰিছে ইমান ইজি নহয় যে ইমানখিনি তেওঁলোকে প্ৰকোপটো কৰিলে বাট ষ্টিল তেওঁলোকৰ যদি অলপ হলো হাৰ্ট টু মেল্ট হয় যে ৰিপেন্ট কৰে যে কি ভুল কৰি দিলো ৰাইট তেনেকৈ আসলতে শুধৰণি কৰিবলৈ তেওঁলোকে কমিউনিটি সাৰ্ভিস ইত্যাদি যদি দিব পাৰে যেটো restorative justice can promote accountability and help offender to understand the impact of their actions and on others so this is important from ethics point of view as well ঠিক আছে so এইখিনি আমি alternate measures কথাও ক'ব পাৰিম ঠিক আছে all right so based on this particular topic এটা means answer writing question লোৱানা হৈছে so what are the key provisions and objective of National Commission for Protection of Child Rights এটো 10 মাৰ্কৰ হয় so এইটো কাৰণে আমি এটা approach এটা লৈ আনিছো প্ৰথমতে এটা introduction দিয়া ভাল হ'ব so briefly explain the context of juvenile crimes in India and need for guidelines to address such cases right আপোনালোকে ক'ব পাৰে say over 50% or more cases of juvenile crimes are associated with the sex offenders right কিমান কি হৈছে acid victims বাহি গৈছে তেওঁলোক এইবিলাক কৈছে so in for that case আমি আসলতে we need to address such cases আৰু সেই ক্ষেত্ৰত juvenile to try as adult কথা হি যাব পাৰে কাৰণ বহুতে কি হয় juvenile হে মান কষ্ট নিদিব সকে ক্ৰাইম টু কৰি দিম এনেকুৱা ধৰণৰ কিছু মেন্টালিটি থাকে ঠিক আছে সেই ক্ষেত্ৰত আমি তেতিয়া NCPCR গাইডলাইনছৰ কথা ইন শৰ্ট ইন্ট্ৰোডিউস কৰিব লাগিব ঠিক আছে তাৰছত এই প্ৰভিজনছ খিনি আমি দিম যে NCPCR কি গাইডলাইনছ দিছে হেখিনি আমি ভালকৈ ডিসকাস কৰিছো ঠিক আছে সো যদি ইন কেস অফ heinous crime হে ক্ষেত্ৰত যদি 16 or 16 নতকৈ বেছি but less than 18 years যদি হয় then in that case it can be tried as adult ঠিক আছে তাৰছত হে adult এটো যদি adult হয় এটো ট্ৰান্সফাৰ কৰি দিয়া হ'ব to the children's court right তাৰছত after attaining 21 years হে তেওঁলোকক proper adult হিচাপে punishment to দিয়া হ'ব ঠিক আছে objectives বিলাক আমি ক'ব লাগিব যেনেকৈ protecting the rights of the child right ভালকৈ examine কৰা assessment কৰা ঠিক আছে এইবিলাক ক'ব লাগিব লগতে way forward কিছুমান আমি দি দিম বা measures দিব পাৰো apart from such কিছুমান diversion programs or দৰকাৰ হ'ব rehabilitation programs ইত্যাদি আৰু লাহেখত conclusion এটা দি আপোনালোকে তো answerটো সমাপ্ত কৰিব পাৰে short কে ৰাখিব যেহেতু 10 মাৰ্কৰ হয় দুখন পেজ থাকিব right তেনেকৈ আপোনালোকে লিখি দিব পাৰিব all right now moving forward our next topic is taken from the down to earth world development report 2023 and this particular topic is important from GS paper 3 perspective logote GS paper 1 is society of migration or eta syllabus ase hetu to important hoy thik ase so the world development report 2023 was recently released by the World Bank thik ase so a report khonar kotha joti ami saw it is an annual report released by the World Bank ঠিক আছে সো প্ৰত্যেক বছৰে ওলোৱা হয় the report provides a comprehensive analysis of international migration and its potential to serve as force for growth and shared prosperity of all countries all right so UPSC যদি আপোনালোকে previous questions বিলাক উলাই চাই তাত আপোনালোকে দেখিব যে migration related কিছুমান প্ৰশ্ন তেওঁলোকে বহুত বাৰ সুধিছে right internal হওক বা external হওক বা international migration হওক so এই ক্ষেত্ৰত আমি এই topic to cite hoto bhal all right so it proposes an integrated framework to maximize the development impact of cross border movements on both destination and original countries and on migrants and refugees themselves thik ase so ami eblak one data lobo paron
that almost 2.3% of the world's population দেখিছে না কিমানখিনি মাইগ্ৰেন্ট কোৱা হৈছে migrants refugees in the society ঠিক আছে হেখিনি আমি ক'ব পাৰিম তাৰপিছত the framework for world development report যদি চাও এই যেটো framework to it basically rest on two motives that is match and motive matrix ঠিক আছে match to কি হয় how closely migrants skills attribute match the needs of destination countries ঠিক আছে so কাৰোবাৰ যদি বহুত skilled হয় say suppose এতিয়া কোনবা এজন থাকে ইঞ্জিনিয়াৰিং লেভেলত বহুত ভাল হয় আৰু তেওঁ দুবাইত দৰকাৰ হৈ আছে তাত যেহেতু ইমানখিনি কনস্ট্ৰাকশন ওয়ার্ক চলি আছে ৰাইট তাৰ খুব মানে ডিমান্ড আছে ফৰ দ্যাট সো এই ক্ষেত্ৰত হে ম্যাচ হৈ গৈছে স্কিলটো তাত তেওঁ গুচি গৈছে দ্বিতীয়টো হৈছে এই ক্ষেত্ৰটো আমি দেখিছো ইন্টাৰনেশনাল মাইগ্ৰেশন হয় তাৰছত আমি দেখিছো motive উপৰটো ভিত্তি কৰে যে what motives underlie their movements right কি কাৰণে তেওঁলোকে গৈছে তাত কি কথা ব্যাকগ্ৰাউণ্ডটো কি হয় right এই দুটা আসলে বেসিক প্ৰিন্সিপলে ডিটাৰমিন কৰে এই মাইগ্ৰেশনটো ঠিক আছে so key findings হল এতিয়া আহু a large share of migrants and refugees live in low and middle income countries ঠিক আছে এখানে আমি কি গম পালো large share of migrants and refugees live in low and middle income countries so আমি দেখিছো কি হৈ আছে যেটো বাংলাদেশৰ বহুতখিনি আহি যায় মাইগ্ৰেন্টস খিনি আহি যায় ইয়া এফালে বা যেটো ৰাখাইন প্ৰভিন্সত আছিল মিয়ানমাৰৰ তাপাও কিমানখিনি কক্সবাজাৰত ৰখি লৈ আনিছে ৰিফিউজি হৈ আছে ৰাইট আপোনালোকে নিশ্চয় গম পায় কিনি so the report finds 120% of income gains for Indians going to work overseas compared to 40% rise in case of internal migration so ইয়াৰ পৰা আমি সাংঘাতিক ধৰণৰ ডাটাটা পালো যে যি সকল ইন্ডিয়ানস ৰাইট তেওঁলোকে ভাৰততকৈ বাহিৰলৈ গুচি যায় এব্ৰডলৈ গুচি যায় কাম বিচাৰি সো তেওঁলোকৰ যিখিনি ইনকাম ৰেভিনিউ হয় তেওঁলোকে 120% বেসিক এটাত লাভ কৰে as compared to India আৰু যদি ইন্ডিয়াতে যদি ইন্টাৰনেট মাইগ্ৰেশন হয় say for example বিহাৰৰ পৰা বহুত অসমত আহে ৰাইট তাৰছত অসমৰ বুলাক বহুতখিনি কলকাতালৈ গুচি যায় কিছুমানে তেওঁলোকে চেন্নাই বেংগলোৰ ফালে গুচি যায় কাম বিচাৰি ৰাইট সো অসমত থাকি তেওঁলোকে যিমান পাব তাত থাকি হে 40% ৰাইজ হৈ যায় ৰাইট বা বিহাৰত তেওঁলোকে যিমানখিনি আসলতে আৰ্ন কৰি আছে বেলেগ countries বেলেগ ষ্টেটৰ যদি যায় তেওঁলোকে ইনকামৰ 40% ইনক্ৰিজ হৈ যায় ঠিক আছে সো হেতু কথা ইয়াত কোৱা হৈছে alright আৰু Europe and Asia were home to the most international migrants in 2020 ইয়াত এই ডাটাটো দিয়া হৈছে alright so top migration corridors ৰ কথা যদি আমি চাও India US right so India GCC and Bangladesh, India, Mexico, US, China, US, Philippines, US, and Kazakhstan, Russia. Taikoi migration corridors dekha poa goise. The share of working age adults will drop sharply in many countries over the next few decades. Right? Ei khetrot ami Indians bilak asole bahut এটা হেলদি পজিশনত আছো যত আমাৰ ডেমোগ্ৰাফিক ডিভিডেন্ড বহুত আছে আমাৰ ওয়ার্কিং এজ পপুলেশন বালুন্ড হৈ গৈছে ৰাইট এই ক্ষেত্ৰত ডেভেলপমেন্টৰ আৰু বেছি স্কোপ আছে whereas বেলেগ কান্ট্ৰিজ বিলাকৰ যদি চাও জাপান ইউএস ইউকে তেওঁলোকৰ কি হৈছে বা ফ্ৰান্সত আপোনালোকে নিশ্চয় গম পাই আছে কি হৈছে তেওঁলোকৰ ইমান বুজা হৈ গৈছে পেনশন গিভিং যেটো পপুলেশন হয় বহুত বাহি গৈছে ৰাইট হেকানে তেওঁলোকে কি কৰিলে 62 ইয়াৰ্স যেটো ৰিটায়াৰমেন্ট আছিল তেওঁলোকে তো বহাই 64 কৰি দিলে ঠিক আছে আৰু 2 বছৰ কৰিব লাগিব হেই কাৰণে গুটে তাৰ ভিতৰত ম্যাসিভ প্ৰটেষ্ট চলি আছে গুটে জলাই মিলি আদায় কৰিছে সো তেনেকুৱা কথাবোৰ আহি পৰিছে মোস্টলি বিকজ ওয়ার্কিং এজ পপুলেশন বাহি গৈ আছে ৰাইট সো এই ক্ষেত্ৰত ইন্ডিয়া বহুত ডাঙৰ স্কোপ আছে আমাৰ বহুতখিনি স্কিলড বা বহুতখিনি এনাৰ্জেটিক ইউথ আছে ৰাইট সো হে ক্ষেত্ৰটো আৰু ইন নেক্সট ডিকেডস আমি দেখিম যে বহুতখিনি ওয়ার্কিং এজ গ্ৰুপস আৰু আমাৰ ইন্ডিয়ান ডায়াসপৰা আৰু বেছি এক্সপান্ড হ'ব ঠিক আছে সো মোস্টলি ডেভেলপিং এণ্ড পুৱাৰ কান্ট্ৰিজ লাইক ইন্ডিয়া witnessing a rise in young population while the developed countries have crossed that phase as depopulation has set in ঠিক আছে সো depopulation হৈছে ৰিপ্লেসমেন্ট ৰেটত কিও তললৈ নামি আহিছে ঠিক আছে so ekhinte depopulation is also in news right depopulation he je term to ahi ase so ekhiniu apnaloke sai lobo ebar
Alright, so this was it. এইখিনিয়ে আছিলে আজি আমাৰ সেশনটো. Thank you for watching this video. আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ডাউট আছে বা কিবা ফিডবেক দিব লগা আছে কাইন্ডলি আমাক কমেন্ট সেকশন জনাবলৈ নাপাহৰিব. Till then, bye bye.